Sinerissatsinniit oqaluttuat Oqinnerusut Upernavimmiit takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Maaji peqqissuusa Qeqertarsuarmi naggaserlugu Diskoløb 2019 ingerlanneqarpoq. Qeqertarsuarmi maaji peqqissuutigut naggaserlugu Diskoløb 2019 ilerikkaarluni arpanneq unammissutigineqarpoq. Unaana arpanneq siullermik tassa nuannersimaneraamikku, taava aappassaani nangaanata ilaajumanikuugatta suleqatikkalu. Nuanneq! Diskoløb 2019 suliassaqarfik Inuit timitarnilu aammalu inoqarfik ataatsimut kattullutik suliaq piviusunngortippaat. Maaji peqqissuusap allaanerulaartumik naggaserneqarnissaa siunertaasimagaluarpoq. Iligiiaarluni arpannermi suliffeqarfiit 23 peqataapput. Tassanilu peqataasut 115-iullutik. Illoqarfimmi suliffeqarfiit saniatigut nunat allaninngaanniit inuit 15-it peqataapput. Tassa Arctic Stationimeersut nuannersumik peqataapput. Lasse Mølgaard siornatigut arpattarnikuuvoq kisiannili unitsivissornikuusimallugu. Arpaqataareernermilu kingorna neriuuteqarpoq. Aallannginninni tassa neriuutiginikuuara imannak tassa takkutissasoq arpattaleqqissasunga. Taanna neriuutigaara kisianni massakkut maluginngikkaluarpara. Kisianni nuannisarsuarama assut kuakassaakka aajuku qasiliaat. Nuanneq. Peqqinnissaqarfik tunuliaqutaralugu peqataasuni ukioqqortunerpaalluni peqataavoq Jens Mølgaard. Jensi 72-inik ukioqarpoq, sulilu peqataalluarsinnaavoq. Tassa arpaqataavugut uanga ilungersuuterujussuanngikkaluarlugu nuannariinnarlugu peqataaniaannarlunga. Peqataagama nuanniippoq. Jensip ulluinnarni arpanneq aallutarinngilara. Kisiannili arsarneq timersornerlu inuunerani ilaareerpoq. Tassa ilaaginnarpoq. Tassami oqaannarsinnaavunga meeraallungali timersulerama. Suli maannakkumut ingerlarujoorpunga. Iligiiaarluni arpanneq apriili-qaammat pilersaarusiorlugu aallartinneqarpoq. Perip Diskoløb ataatsimut isigalugu iluatsilluartutut nalilerpaa. Aasaleqaaq aasalerneranilu takussaasarput eqqakkat. Qasigiannguani eqqakkanik saliisoqarmat peqataavugut. Nuna taama kusanartigisoq eqqageqartariaqanngilaq. Sumi tamaani. Sisamanngormat qilaliarfimmi silagissuup ataani Qasigiannguani innuttaasut kommunip aaqqissugaanik salersuartinneqarput ilaatigut pinnattaassartalimmik. Illoqarfiup qeqqani naapeqqaariarlutik atortussaminnillu tigoraariarlutik siammarlutik illoqarfik akunnerni sisamangajanni salippaat aaqqissuussarlu naggaserlugu grillikkanik sassaallerfigineqarlutik. Inuit 50-it missaanniittut aallartinnermi takkussuupput malunnartumillu ullup ingerlanerani amerliartuaarlutik naggataani 200 sinnerlugit peqataallutik. Suleqataasut ilaat pissangataasunik suliaqartoq naapippara. Atsiortitsisunga pinnattaassanut ima makitsisussaagatta saliinik piareerpat. Assigiinngitsuninngaanniit pissarsiarinikuuagut pinnattaassat. Kommune Qeqertaliup ikioqatigiinnissamik anersaava uummarissarniarneqarpoq. Tassa kajumissaaraluta illoqarfiup saligaatsuunissaanut suliniuteqarluta Kommune Qeqertaliup ima ikioqatigiilluni taanna politikkia angorusullugu. Nunap saligaatsuunissaanik pingaartitsisut ilaat salersualeruttortoq naapippara aperalugulu salitassaqaqinersoq. Assut. Eqqagitsunik ulikkaarpoq. Pingaartippara eqqakkanik aamma saliinitsoq. Nuna kusanarniutsimmat. Aaggaati saligaatsuutitsinissamik pingaartitsisuuvoq, minnerunngitsumillu pingaartinneqarpaa salersuarnermut peqataasartut amerlanerunissaat. Tamarmik peqataaqinaraluaqaat nunaqqatigiit. Amerlavallaannginnamik uanga isinni. Aaggaati kaammattuuteqarpoq. Pingaaruteqartorujuuvoq. Maanngaanniit eqqaannginnitsoq. Pisuttuaraanni eqqakkanik aamma tigusulaartoqarsinnaavoq. Taanna ajornanngilaq aamma. Eqqaavimmi ingitserlusi. Saleeqataasut ilaata illoqarfinni pillugu saleeqataasinnaagami tanngassimaarnartuutippaa. Misiginartorujuusorlu nammineq illutta eqqaani saliiginnarnani kisianni illoqarfik tamakkerlugu saleeqataanikuulluni tanngannalaarpoq soorlu taanna nuannersuarpoq aamma. Juunaaqqattaaq pingaartippaa nunarput saligaatsuusariaqartoq takornarissat aamma eqqarsaatigalugit. Soorlu aamma eqqaassagaanni tikeraartut imaluunniit turistit. Tikikkunik soorunalimi eqqaamassuaat, okay, manna kusanaappaa imaluunniit eqqagassat ikappaat ikanngillat kusanarpaa. Taava kusanarsuaruni aamma taanna plussequtaarujussuusinnaagami turistinut. Soorlu oqarsinnaassapput maaneereeruni, angerlareeruni oqarsinnaassapput, aa, tikikkatsigu kusanarsuarpoq. Taava oqarsinnaavugummi aamma soorlu Qasigiannguarmioqatigiilluta saleeqatigiittarlutalu taamani pisartugut. Juunaaraq akisussaaffimmik tigusinissamik kaammattuivoq. Taama eqqaasarneq taanna kusanaattorujussuusarpoq, nammineq isigisussaavarput, taamatut aamma taanna nammineq akisussaaffik tigunissaa aamma pingaartorujussuugaluarpoq eqqaavimmi ingilarnissaq. Meeqqattaaq piumassuseqarluarlutik peqataapput. Katersuisugunana ipikujunni saliisugut. Taava salitassagut salikkatsigit ima nuannisarpunga. Assut ikiutaalluarpunga taava puussiaq marluk imaattoratsigit. Aaqqissuisuni ataqatigiissaarisup salersuarnerup siunertaa tassalu akisussaaqatigiinneq erseqqissaatigaa. Akisussaaqatigiikkatta innuttaasuusugut ulluinnarni pisukkaangatta takusuaannarpugut eqqagassat. Taakkuli suminngaanneerpat tassa innuttaasugut igitagut. Taakkua isiginnarlugit innuttaaqataasutut iluakujuttaramik uanni. Taava taakkua nukiit tamattaallu atorlugit eqqagassat katersigutta sukkanerpaamik akisussaassuseqartumik taamani saleeqatigiinneq pingaartissimavoq. Qasigiannguit tikikkuminartuunissaa aamma pingaartinneqarpoq. Qasigiannguit tikikkuminartuunissaa eqqarsaatigalugu Tassa taakku pingaaruteqarluinnarpoq. Aammalu avatangiisitsinnut nerisaqartut ukua uumasut tamakkua plastikkitunginnissaq eqqarsaatigalugit. Meeqqat ilaat sunik katersisimanersoq aperaara. Plastik. Aamma pujortangakkorsuit. Karsillu. Natuk nuannisarsimasoq aamma kaammattuutissaqarpoq. Eqqagassat eqqaavimmut ingittarlugit. Saleersuaqatigiinneq naggaserlugu pissangataasimasoq tassalu peqataasimasunut pinnattaassanik makitsineq ingerlanneqarpoq. Massakkut fjernsyni 43 Tomai, Felix Zeeb. Qujanarujussuaq. Assorsuaq nuannerpoq taama ikiuuttut ikatsigisinnaaneri takullugit. Saleersuartitsineq aaqqissuisunit iluatsilluartutut oqaatigineqarpoq. Naatsorsuutigineqarporlu juulip ingerlanerani assingusumik saliisitsisoqaqqinnissaa. Nuna aasaanerani ornigarneqarluartartoq ATV-rtarfiliarineqarnissaa Qeqqata Kommunalbestyrelsiani akuersissutigineqaqqammerpoq. Tamannalu assigiinngitsutigut isummerfigineqarpoq. Nunarput aasalermat silagitsillugu illoqarfiup ungasinngisaani nunamut asiarsimaartarnerit takussaaleriartorput. Kulturerput, peroriartorsimanerput, nunami atuilluartuunerput, ileqqugut, nunami nukinnik aallertarnerput, eqqissisimaarfittut atuisarnerput, illoqarfiup qalittuani nungulerput. Aasami ornigarneqarluartartut ilagaat Kissavaasat mittarfiup avannaatunginnguaniittoq umiatsiaqqaanngikkaluarluni aasaanerani ornigarneqarluartartut ilaat. Kissavaasat ATV-nik ingerlaartarfiliorfiginiarlugu kommunalbestyrelsip pilersaaruteqarfigaa Frederik Olsenip isumaqatiginngisaanik nunap aserorteriartulernissaa ernummatigigamiuk. Taamaattumik uanga pingaaruteqarluinnartutut isigiga angallateqanngitsut, Kangerluarsuup qinnguani illuaraqanngitsut, aallarneq ajortut, illoqarfik tarrillugu. Nunaminertamik, alianaatsumik, qasuersaarfimmik, nukinnik aallerfimmik, paarnartarnermik, naasortarnermik, igaasariarnermik, assigiinngitsut taakku periarfissaat taanna illersorpara. ATV-rtarfissanik marlunnik pilersitsinissaq kommunalbestyrelsip februarimi oqaluuserimmagu suliaq akuerineqarluni ingerlateqqittassanngortinneqarpoq innuttaasunullu tusarniutigineqarluni borgmesterip oqarneratut tusarniaanermi tusagassiuutit atorluarneqarlutik. Taamaakkaluartoq innuttaasuninngaanniit akerliussutinik tigusaqanngilagut kommunalbestyrelsimi ilaasortaq ataaseq eqqaassanngikkaanni. Soorunami ataqqivara demokrati, aamma ataqqivara uani taasineq. Kisianni uagut kalaallit ajoraluartumik ileqqorinngilarput tusarniaasoqartillugu isummersortarneq. Ilaatigut taanna amigaatigalugu aamma uanga qilikkatut, aamma inuit oqaloqatigisarnerit aallaavigalugit taamatut isummersimanera kommunalbestyrelsimut qaqippara. ATV-rtarfiliornissamik pilersaarut. Apeqqutigissavara siunnersuummut kikkut isumaqataanersut. Kommunalbestyrelsip pingasunngormat oqaluuserimmagu 12 pilersaarummut akuersipput, pingasut isumaqataanatik ataaserlu isumaqataanerluni isumaqataannginnerluniluunniit isummaminik ersersitsinani. Taamaalilluni innersuussutigineqartut akuersissutigineqarput. Isumaqataasut ilaatigut makkuninnga tunngavilersuipput. Soorunami atuutilerneqartussaq suulluunniit ileqqoreqqusassanik pilersitsiviusarpoq, aamma naatsorsuutigaara atulerneqarpat ileqqorisassat suussanersut innuttaasunut paasissutissiissutigineqassasut, taannalu kikkulluunniit tamarmik atussagaat kaammattuutiginaqaaq, uani piffik aalajangersimasuinnaammat, taamaammat ineriartornissamik aningaasarsiorfissamillu pilersitsiviusoq taanna akuerseqataaffigivarput. Mianersorfissagut. Pinngortitaq tamatta illersugaqaaq. Pinngortitami inuugaangatta sorpassuarnik immersorneqartarpugut. Taamaammat unaannannguaq nuna akkalluisinnaanngilaq nunarujorujussuarmik sequmiinermi. Kisiannili nuannersunik, qanoq, pinnguarfiusinnaasunik arlaannik nuannersunik takussutissaqassasoq naatsorsuutigaara. Aqqusinniornissaq eqqartuutigalugu. Kissavaasani ATV-rtarfiliortoqarnissaanik isumaqataanngitsoq tunngavilersuivoq. Inuit arlaqartut nalunngilaat taakani taakkununnga qissattariartartut Iqalunnut, Kapisilinnut, Saarullinnut. Taamaalilluni aamma eqqissivillutik taakani pisarsinnaanerat aamma assut uatunginninngaanniit iluatinnaateqartigigakku. Taakanilu kissavaasani aamma qangaaniilli inooriaaserput aallaavigalugu pisarnitta immaqa sinnimininnguinik atuisartuusugut aamma taamatut periarfissaqarnissarput kissaatiginaraluarmat. ATV-rtarfiliorfiginiarneqartut marluupput, aappaa Sisimiut kangiatungaaniit kimmut illoqarfiup avannaata tungaaniittoq, maannakkut inissianik illunillu sanaartorfigineqarlualereersoq. Una akueraara 3 kilometer sinnerlugu ATV-nik pinnguarfissaq aappaa. Taanna anginerugaartoq sooq taanna naammakkallanngila. Taamatut pinnguartarfittut ATV-nik una aappaa. Ilaqutariittut sukisaarsartarfittut atorneqartartut suut taanna eqqisimatinneqarallanngilaluunniit. ATV-rtarfiliortoqarneratigut nunap aseroriartorneqalinnginnissaa piumasaqaataasutigut qulakkeerneqassasoq borgmesteri oqarpoq. Akuersissummik tunniussinissatsinni piumasaqaataavoq aqqusineq annerpaamik 3 meterinik silissuseqassasoq, taannalu tassa illersuutaasussaavoq aqqusernup avataani nunamut sequtserinissamut, tassa akuersissutaatilli qulakkeertussaavaat aqqutissatut taanna akuerisaasoq kisiat aqqutigineqassasoq. Aasalernerata ilisarnaataasa ilagisarpaat aamma ilinniartut ilinniakkaminnik naammassinnittarneri. Qaqortumi Arctic Guidinngorniat marlunngormat allagartartaarmata peqataavugut. Killitsinerit. Det er 65 procent gennemførelse. Den er meget høj. Oqalugiarfigitinnerit. Erinarsoqatigiinnerit. Taavalu Ukalina Josefsen. Tassa ullormi persuarsiorfiusumi Qaqortumi Arctic Guidinngortut allagartartaarnerannik pisut ilamineri. Nuanneqaaq. Ja. Sakkortuukuluuvoq aamma taanna atuarnera. Kisianni asik ilimaginngikkaluarpoq naammassissalluni kisianni. Ja, sunaaffa sapernanga. Illoqarfimmi Kujataanilumi. Aggustusip qaammataani Arctic Guidinngorniat 20-ullutik aallartikkamik 13-it marlunngormat maajip 28-ani allagartartaarput. Nunarput pillugu. Ukalinalli atuarnini sakkortunaalaarsimagaluarlugu anigorluarpaa. Sakkortunermik aamma oqaatsitigut pikkorittariaqarami taavalu uanga oqaatsitigut pikkoriffik pitsannerulaartussaagami taava kisianni, ja, anigorpara. Ja, tassa sakkortuvoq, pissutigalugu atuagarsarnerpassuit pigatsigit. Taava piffissaq suna tamaat piffissaq eqqeqqissaarlugu pineqartussaagamik. Renip aamma atuarnerminut tunniussimanissaq paasilluarsimavaa. Tunniussimanissarsuaq tassa taanna imaattoq. Piumasaqaataagami naammassinissaanut. Imminut upperinissaq pingaartinneqarpoq tassa. Allagartartaartitsinermi pisut assigiinngitsut amerlapput ilaatigut. Det højeste gennemsnit bliver alligevel Isak Brandt Hansen. Atuartut akornanni karakteriinnerpaajusoq akissarsitinneqarpoq agguaqatigiissillugu 10,9 karakterilik tassaasoq Isak Brandt Hansen. Sulili allamik pisoqarpoq. Og det hele uden manuskript, og man skal kunne det uden alle årstallene. Og det kunne han. Så derfor er jeg meget glad og meget stolt over at kunne sige til Gert, jeg vil gerne se dig, Gert. Atuartut akornanni nersornaamik aamma tunisisoqarpoq. Peqquteqarporlu atuartup aallartikkami ittuutungaatsiarsimanini pillugu matoqqalluni atuaqatiminut ilinniartitsisuminullu. Taamaakkaluartoq naggataatigut ammanermigut angusarissaarnini pillugu Aasiammioq Gert Jeremiassen tunissuteqarfigineqarpoq. Assut nuannerpoq. Nuanneqaaq, ilimaginngikkaluarakku, tassami aamma nuannaaqataallunga tupannalaarpoq uannut taamatut toqqagaallunga. Nipaarluusimagaluarpormi. Atuarnera tassami nipaattuuvunga atuarnera ingerlanerani, taava naggataatigut ammarnerulersimavunga Arctic Guide ingerlateriarakku. Ilinniartitsisut kaammattuuisut, atuaqatit kaammattuuisut, tamakku aqqutigisimavakka. Ukalina Josefsenip Gertillu ilinniagartik atunngikkallassallugu oqaatigaat. Massakkut pilersaaruteqanngilanga, kisianni tassa Aasiannut angerlassuunga, aanakassakkukka, aatakassakukka paarilaarsinnarlugit siunissara aqqutiginissaa tassa taanna eqqarsaatersuutigissavara. Eqqarsarpunga siunissaq matissallugu, aasaq atunngikkallassavara allamik planeqarama. Ilinniartoqatigisimasartillu imminnut ataqatigiilluarnermik maqaasissutigissamaarpaat. Maqaasinassamaaqaat, piffissaq sivikikkaluarpoq iluani. Ja, ilikkapiloornikuugatta. Taava ataqatigiittukuluuvugut. Tatigeqatigiittut taamani oqarnerani. Arctic Guidinngortut tamaasa aamma uagut pilluaqquagut. Tamakkuupput unnuk manna sinerissatsinniit Upernavimminngaanniit takutissinnaasagut. Marlunngorpat aallakaatitseqqilerutta isiginnaarluarisi.